serikali nayo inatufinya makende. Hi guys, welcome back to Gossip Hub, the home of all gossips. So guys, today we have a very interesting video that you should watch. Kwa wapenda udaku, tuna story moto ambayo imeweza kutukia sasa hivi, na ndio maana tuko gangari kabisa kukujulisha yanayojili, ikiwemo story ya kwanza ambayo tunaanza naye ni Khaligraph Jones, mwanamuziki wa hapa nchini Kenya. Ameweza kutupa kionjo cha wimbo wake mpya, inasema serikali inatufinya. Serikali nayo inatufinya makende. Serikali inatufinya makende. Serikali inatufinya. Serikali inatufinya. So that's the we can see ni kionjo jazz, a small kionjo concerning his song. So I'll just play a very small part of that song here so that you can hear what is going on. Then ameweza caption on his Instagram page saying na pliers. Sasa jijazie mwenyewe ujue what's happening. Until next time, I was your host Sepsam. Bye bye.